Adik-adik sayang, ayo. Duduk manis ya. Jari lucu mau cerita dongeng burung bangau yang angkuh. Di sebuah sungai kecil, seekor burung bangau berjalan dengan langkah yang begitu anggun. Ia menatap air sungai yang sangat jernih dan dengan leher dan paruhnya yang panjang, ia bersiap untuk menerkam mangsanya di dalam air. Burung bangau tersebut begitu senang melihat ke dalam air karena pagi hari itu banyak sekali ikan kecil yang berenang. Namun, dengan angkuhnya ia berujar pada dirinya sendiri, hari ini saya tidak mau makan ikan-ikan kecil. Saya adalah burung bangau yang anggun. Tidak sepantasnya saya memakan ikan-ikan kecil di sungai ini, kata bangau dengan angkuhnya. Si bangau yang angkuh itu pun kemudian menanti datangnya ikan yang lebih besar untuk ia mangsa. Waktu pun berlalu, hari semakin siang dan burung bangau yang angkuh itu tetap menunggu ikan yang lebih besar. Namun saat hari telah siang, ikan-ikan kecil yang ada di tepian sungai berenang ke tengah sungai. Hingga akhirnya burung bangau yang angkuh itu tidak lagi melihat seekor ikan pun di sungai itu, dan membuatnya terpaksa memangsa siput kecil yang berada di pinggir sungai. Cerita dongeng tentang burung bangau yang angkuh ini memberikan pesan moral untuk kita agar tidak bersikap angkuh atau sombong, karena akan merugikan orang lain dan juga diri sendiri. Semoga kalian suka ya sama cerita dongengnya. Ayo, jangan lupa tekan tombol like dan subscribe ya adik-adik. Salam sayang dari Jari Lucu.